الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, mi ara yettɛici bnadem di la société, nul n'est parfait, yeɛni lɛibad kamel meḥwaǧen. Yiwen iḥwaǧ ar ṛṛeḥma, yiwen iḥwaǧ ar lemɣiḍa, yiwen iḥwaǧ ar udrim, yiwen iḥwaǧ ar lkalima ṭṭayyiba. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ixleq-aɣ-id, ilaq ad nettemɛawan, ilaq ad nettemkamal. Daymi zzakat-agi, leɛcur-agi, yis ara nemkamal. Ay atmaten, lɛebd ibɣan ad iwali tafat, i melmi ara iḥuss i lbenna n tafat-nni? Asmi ara t-iwwet wugur n ṭṭlam. Lɛebd umi d-ifka Ṛebbi lmal, i melmi ara iḥuss i lqima n lmal-nni? Asmi ara t-id-ijerreb Ṛebbi, ad s-ikkes ssɛaya. Ilaq ad neɛlem deg la société-nneɣ llan iwujilen i yeḥwaǧen lḥanna wara ten-isferḥen. Llan imuḍan i yellan c'est des handicapés, llan lɛibad yufin ara ad d-aɣen ddwa, llan lɛibad ur sɛin ara le toit anda ara ddarin, llan lɛibad ur sɛin ara s wacu ara ɣren, aql-aɣ i la rentrée scolaire, llan lɛibad, ay atmaten, ur sɛin ara s wacu ara zewǧen tawellit-nsen. Ṛebbi subḥanu ifka-d zzakat-agi i wakken ad incer tagmat, axaṭer lɛebd iǧebbel-it Ṛebbi i d-ixelqen, iḥemmel lxir, iḥemmel win i s-ixeddmen lxir. Mi ara tmuddeḍ zzakat-inek i laṣnaf-agi d-nehder, igad inxeṣṣan, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla tamezwarut ad d-issers lmaḥebba n way gar-awen. Tis snat, ad d-issers Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ṛṛeḥma mi ara ttemɛawanen lɣaci. Tis tlata, ad ikkes Ṛebbi lɛadawat akked liɛtidaat. Axaṭer lɛebd mi ara s-tmuddeḍ, ad iwali liḥsan i s-txedmeḍ, ad yuɣal ad k-iqader, ad yuɣal ad yesɛu ṛṛeḥma ɣur-k, ṣafi ur ttilin ara les dépassements, ur tettili ara takerḍa. Asmi tella ddunit ɣef ifadden-is, qqaren imɣaren-nneɣ yiwen n wawal, qqaren amɣar issawal lxir. Amerkanti, win yesɛan, ittnawal lxir, ittɛeccir, issawaḍ lḥeqq n Ṛebbi subḥanu ar imawlan-is, ameẓyan yettaɣ awal, bimeɛna ineccer lxir, iqeṭṭu lxir. Nekni ay atmaten, la société-nneɣ kabyle, d les valeurs-agi i nebɣa ad d-uɣalent. Zik, mi ara d-tas tissit iweǧǧiben, ad d-wten waman, ad tafeḍ lɛibad kamel xeddmen lfusiwat, xeddmen des volontariats, ttemɛawanen ar lxir. Mi ara d-tas la rentrée scolaire, win yellan inḥaf, ad t-ɛiwnen. Mi ara d-tas tɛacurt, ttaɣen lɛibad lewziɛa. Mi ara d-yal akk lumur-agi, xeddmen-ten bnadem, i wakken les valeurs-nni i d-nufa lejdad-nneɣ ad qqiment. Zzakat d lfariḍa n Ṛebbi, ur tt-tettut ara. Win iwesɛen ɣef lɛebd ineslem, Ṛebbi ad iwesseɛ fell-as. Win ifetḥen tawwurt n lxir ɣef gma-s ineslem, Ṛebbi ad ifteḥ fell-as tiwwura n lxir, ad ifteḥ Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen tiwwura n lxir, ad ifk Ṛebbi ccfa i yimuḍan, ad irḥem Ṛebbi igad immuten, ad ɣ-d-ifk Ṛebbi sselṭan aḥnin s ara nemmiɛqal d aytmaten. Ǧǧiɣ-awen-d lehna d talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen.